Este chico hizo algo increíble. Consiguió hacerse un tatuaje que solo él podía mostrar y ocultar. En su brazo parece que no hay nada. Simplemente un brazo normal, sin un tatuaje en esa zona. Pero entonces saca una linterna especial y con su luz puede mostrar el tatuaje que se encuentra en el lugar. Lo muestra poco a poco, pero eso no es lo más increíble. Como ves, es un dinosaurio. Pero no solo puede mostrarlo con ayuda de la linterna, sino que además puede borrarlo completamente con ella, haciendo que no quede ni rastro del tatuaje. De seguro es algo increíble. Si también lo crees, deja tu me gusta.